Hai Sobat Tren, ketemu lagi dengan Top 7 Tren di sini. Burung cendrawasih atau lebih dikenal di dunia dengan nama Bird of Paradise memiliki setidaknya 43 spesies yang tersebar di hutan hujan Pulau Papua, Indonesia, dan Papua Nugini, dan Australia Timur Laut. Burung ini akan menampakkan keindahan bulu serta tarian khasnya ketika musim kawin tiba. Lalu, seperti apa wujud setiap spesies burung cendrawasih ini? Berikut kami rangkum top 7 burung cendrawasih yang paling cantik dan populer di dunia versi Top 7 Tren. 7. Burung cendrawasih senapan Victoria atau Victoria Riflebird. Rifle Victoria sangat kecil. Ini endemik di daerah tropis basah seperti di wilayah Atherton Tableland di timur laut Queensland di Australia. Mereka tinggal di hutan hujan dataran rendah dan bukit, dan merupakan salah satu burung cendrawasih asli Australia. Dinamai setelah Ratu Victoria dari Inggris. Kemungkinan karena kemiripan bulunya dengan warna seragam penembak jitu di Inggris. Jantan memiliki bulu hitam legam yang indah dengan kepala dan tenggorokan hijau berkilau. Mereka dikenal melakukan pertunjukan yang sangat rumit, memutar dan mengayunkan kepala mereka untuk mengesankan betina, yang berwarna merah kecoklatan. Enam, cendrawasih mati kawat atau 12 white bird. Terkenal dengan 12 kabel seperti kawat yang muncul dari bagian belakang bulu kuningnya yang indah, burung cendrawasih ini berwarna hitam beludru. Ia memiliki paruh hitam panjang dan iris merah. Kakinya berwarna merah muda dan bercakar panjang. Betina berwarna coklat. Perilakunya selama musim kawin patut diperhatikan. 12 kabel disikat ke wajah betina. Burung ini berstatus list concert dalam status konservasi dan tersebar di seluruh Nusa Guinea dan Sulawesi di Indonesia. 5. Burung cendrawasih merah atau red bird. Cendrawasih merah menampilkan penampilan yang tidak biasa karena bulunya merah yang mengkilap, endemik di Indonesia. Burung cantik ini ditemukan di hutan dataran rendah dan hutan perbukitan hingga ketinggian 600 meter di Pulau Waigeo, Batanta, dan Gemien di Papua Barat. Jantan berwarna coklat dan kuning, irisnya berwarna coklat tua, dan kakinya berwarna abu-abu. Paruhnya berwarna kuning, wajahnya hijau jamrut, dan bulunya berwarna merah hias. Betina berukuran lebih kecil, tanpa bulu merah hias dan wajahnya coklat. Mereka memakan buah, beri, arthropoda, dan selama musim kawin, pejantan menarik betina dengan melakukan pertunjukan pacaran yang rumit. 4. Cendrawasih botak atau Wilson bird. Burung Wilson, salah satu burung cendrawasih paling spektakuler endemik di Indonesia, terutama di hutan hujan dataran rendah dan hutan perbukitan sekitar 300 meter di Pulau Waigeo dan Batanta, Papua Barat. Burung kecil ini dikenal karena warnanya yang khas, jantan terutama berwarna merah dan hitam. Ia memiliki jubah kuning dan mahkota biru kehijauan, yang hanya berupa sepetak kulit telanjang dengan pola kehitaman ganda di atasnya. Ia memiliki dada hijau, kaki biru tua, dan 2 bulu ungu melengkung. Betina sama sekali berbeda, yaitu kecoklatan dengan mahkota biru gundul. Jantan dikenal karena penampilannya yang aneh, karena mereka menampilkan kemegahan warna mereka selama musim kawin. Mereka memakan buah-buahan dan serangga kecil, dan telah ditempatkan dalam kategori hampir terancam karena hilangnya habitat. 3. Cendrawasih Ragiana atau Ragiana Bird of Paradise. Cendrawasih Ragiana sering juga disebut dengan Kumul Birds. Ragiana Birds of Paradise tersebar luas di selatan dan timur laut New Guinea dan merupakan burung nasional Papua Nugini. Ini populer karena bulunya yang berwarna spektakuler yang dikumpulkan dan dikenakan selama festival dan upacara setempat.
Panjangnya sekitar 13 inci, merah marun dan coklat dengan paruh biru keabu-abuan. Jantan memiliki mahkota kuning dan tenggorokan hijau jamrud gelap. Seperti burung biasa, betina relatif kusam, dengan warna coklat marun dan bulu ekor pendek. Burung ini memakan buah dan arthropoda, dan cukup terkenal dengan menggoyang-goyangkan bulunya, mengepakkan sayapnya, dan menggerakkan kepalanya untuk merayu pasangannya. Burung ini termasuk dalam kategori least concern dalam status konservasi. 2. Burung cendrawasih kecil atau lesser bird of paradise. Cendrawasih yang lebih kecil sering ditemukan di hutan dataran rendah dan hutan rawa di Nugini Utara, Misol, dan Yapen. Mereka berukuran sedang, jantan memiliki tenggorokan hijau jamrud gelap dengan kepala dan punggung kuning. Mereka memiliki sepasang kabel panjang yang menonjol dari ekornya, dan memiliki bulu sayap yang spektakuler yang berwarna kekuningan di pangkalnya dan memudar menjelang akhir. Betina memiliki kepala coklat tua dan bagian bawah keputihan. Makanan utama mereka buah dan serangga. Jantan ketika musim kawin dengan terampil mereka melakukan penerbangan bergelombang dan terkulai. Satu, burung cendrawasih yang lebih besar atau greater bird of paradise. Burung cendrawasih ini adalah salah satu spesies terbesar di hutan dataran rendah dan perbukitan di barat daya Nugini dan Indonesia. Jantan memiliki mahkota kuning, kepala dan tengkuk, dengan punggung berwarna coklat. Bulu sayap yang indah berwarna kuning di pangkalnya, tetapi berubah menjadi putih dengan garis merah marun di bagian bawah. Bulu betina berwarna merah marun tanpa palang. Burung ini suka memakan buah, serangga, dan biji-bijian, dan tidak terancam punah. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan mengenai top 7 burung cendrawasih yang paling cantik dan populer di dunia. Dan semua ketujuh burung ini menurut aku cantiknya luar biasa guys. Dan burung ini lebih banyak ditemukan di Papua, Indonesia daripada di luar negeri. So, semestinya kita bangga mempunyai burung yang sangat bagus, burung yang sangat cantik dan indah di dunia yang berada di Papua, Indonesia. Dan terima kasih sudah mengikuti Top 7 Trend. Dan jangan lupa sebelum meninggalkan video ini, buat kamu-kamu yang belum subscribe, di-subscribe dulu. Dan buat kamu yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Dan see you di next video menarik lainnya. Dadah!